na Crown Paints nigo emanyira sokoroisia ebintu biria bikomanya segeka ngo kwanira chirangi echo boigo chire chichi brand ao echo chire chingia kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao punabono mbabwata chirangi cyo gwakwa imeye nyumba isiko ye nyumba chire chikomentera nibwa amavuta yani oil na boigo chiria chia mache inyuranga chirangi chiga nigo chire kurwase chire chiri guririke iriria gatigati gwikari guri ria bantabati boigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo gwochoganya chirangi wikabunuraganye gwochoganire erangi riga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na bokwege namuna ekale aho watagete nigo kwayanyora gwikirano tutarire rero elibwe nyorere abamanyi na boigo enekenga enyumba yao use asomanyete use chire chibiasara nchibwa tokorelekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego tokase enyumba ya Uhuru Complex imeyumucho go musongo eyuerange neduka ya Safaricom mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyuere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwe trase chinamba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Mwanchumo rigadio Getembe TV chinsa inye chia bona butuko asobotko bwiga bwikomi mutinyo gatatu mwako yiga bwechiri bubere 25 ngo kwarigani asenchira ya bene asemesa yekionga chinsa inye tunyara ko batogo sangana kurigeria aya enekiwe kurwase chinsa mo chonsi buna botambe nchenkoro kwa Clinton Ndigi also ma coordinator go chego konya na nere kurwase nsemo iyo muno bwebi manyero na bari bonse bagoto bwatere kurwase nsemo yemitando no tore live hasensemeria Facebook una Getembe TV na biga hasensemeria ya YouTube una Getembe TV to bwatere ne kurbono wika omwerio nabono mwancho murigeria emesa yekionga chinsa inya togochaka kurwa sensemiria ya Kiango ase orubeberu county ya Kisii amoneri ya Narok kasoko ngusano gotindi kwa bergo kwenekiwa asama tukabwango igase bisa kubere bya bere bikongusanana eikikirire amagima y'abantu bande batatu gosiria amagima abo nabanda bange kokendra kurwandira amagima aba sechinya gitari ase chingoma litwori rero nigo omukutano bwokorenta omurembe oenekiwa ase chinseme chora wa muno mugavana bwe county ya Kisii Moske Paul Simbarati oyo mwabo kurwa ase county ya Narok mheshimiwa Patrick Orentutu negatia baribande baikirana ase engana ya kwandro kugania nkororogo kwenekia buna ebisako ebimenyeta asoro beborwo kobeka biremero biro yogo chako kwenekia omurembe gochasa matukare bose unago tumanyo murikito Aaron ototo nyingire nase omusangirikano bokoligia omurembe egatiebisa kubere egasa kuvukia mogusi nabo ikyo Masai azichinsemo chia Kiango mubaga bwe county ya Kisii nabo igo e county ya Narok azichimbwana esegeto nabo igo ebirengereri byomurembe bya Nyarokoba bikorwegwa. Jambo la kwanza vile tumefika hapa kuleta amani kuanzia viongozi wa juu mpaka mwananchi wa chini. Omukwani azi oyonde nigobarwa obasemi igoro yemeroberie yomurembe yokubwate chiombe nabo igo obuya bogosegeta omurembe. Uizi wezi wako tangu jadi na watakuwa, lakini utaratibu ya kufuata maneno
iangaliwe na ifuatiliwe na iheshimiwe ili mambo isitokee kama hayo tena. Saa hii vile tumekuja na leo, wacha ni ombe Mungu ndio siku ya mwisho ya vita, kwa sababu our two governors are here. Kila mtu ako hapa, viongozi wote waja tuhubiri amani. Ni wazee wa amani, tuwapatie muda, tuwaambie tumewapatia muda wa siku 4-5, mtuletee mwizi na mtuletee ng'ombe. Omujumbe w'ibunge ya Machoge Burabu Mosike Nova Sinobadia Barongo ojunere oikirana asege ikareikyo nere nigasegeta omurembe aseboigo abulia bonsi kobwatirana kobwa muno bali bamenyete ase chinsemo cy'umubaga. Tungekuwa tunafanya biashara pale na kuendelea kuwa na mapatano ambayo ni mazuri ili jambo la namna hii lisitokee. Amani. Amani. Tushikane, tuwe pamoja, tupunguze hasira zilizoko katika roho zetu, tuende njia moja. Tukumbuke watoto wetu wanahitaji kulelewa katika mazingira ambayo hayana vita, na tukiendelea namna hii amani itakuja ama haitakuja? Amani. Amani. Chinga kiechio aba county commissioner babere bech county chibere county ya Narok ne county ya Kisii na barabo nigo bali rabuna nigo barachikomokia ebitambukero ebitindi byelichiko ochiase bali baranya kwa bagotonyorekana na mamocho egekogera ekyo na kiono nyene buku egosegeta Ama ile mwalifu wetu ile eneo yetu ya Kisii, mwalifu atapatikana na mwalifu ni ile yote pia anaanza kuchochea uchochezi kulete watu hiyo. Tukidili nawa, tafadhalini msitarajie kama tutadili naye kama tuko sababu ya pande. Jana tulichangamkia usiku na ako kule kwa DC yake Kenya anahojiwa, kwa sababu inasemekana yeye ndiye anapitisha ng'ombe kwa Wakisii akielekeza kwa Masai. So hivyo ndio tunataka tufanye tukitaka kumaliza hii shida. Asensemo yaye omugavana bwe county ya Narok Omosike Patrick Onentutu nigo atuguterare ekerengere libuna esegiyo nigo yachagetwe kubwatekana no bwe bwechiombe azate yabuna abantu nigo bwente kotebani obwene eliogokora omochando yo limolioka. Hiyo usaa mnaitaje kwa Kisii? Ona kwa Masai jijo jinyote ne bugeno chikimedo. Engimedo na mbele jana. Sasa mkuja kudanganya kwa Swahili ati wao kuna ng'ombe imeibiwa ikapita hapa. Wasa wamesema hapa karibu miaka 20 iliyopita hatujaisikia vita imetokea hapa. Ni kweli ama sio kweli? Kweli. So arati hii maneno mimi nimekubaliana na wewe. Hiyo vijana wakipatikana, both Masai na Kipsigis wakipatikana, hakuna haja ya kupeleka kotini. Ni kutoa nguo kwa sababu vijana wao wetu askari wako na mbio, ni kutoa nguo yote na kuchapwa. Na omugavana we county ya Kisii Omosike Paul Simbarati nigo araga egati abantu ebyara abwate babuna nigo bagosegeta chisegi ekyo kubwatekana amo nobolemi bwemesi obogendete asinzeme ekyo chia Transmara asanyara kwa bagakobolia oboteneli bwobolendi okora obotukina kwemukia egetambukero kyelichiko mamincha yabalia bagendete esegete yo. Achana hata hawa, sio shida ya hawa wananchi. Kuna watu wanafanya biashara ya miwa hapa. Kuna factory iko hapa, kuna factory nyingine imeanzishwa. Sasa kuna watu wana sponsor hii vita iendelee. Officers wetu wana county commission, county commanders, CCIOs ambao mko hapa. Tafadhali mnajua ni kina nani wanachochea vita. Boigo omugavana ratini gatebuna nigo barachie kubwatirana gotenenira balia bonsi banyorete chingoma gwetera ase chizegi ekyo ase asegeta okorigia omurembe na koyotunya na mono. Kuna watu wengi ambao waliumia. Kuna watu wengi sana waliumia, wako hospitalini. Tutaangalia tuhakikishe kwamba both sides tumesaidia wao watoke hospitalini, lakini vita isimame. Ase egeka gechi kibere nigo okungusana kwanya kabwa kwene kigwa egati yebsa ko ibere imete ase e county ya Narok na boigo e county ya Kisii
wa mono chinseme chiga chia kiango asitore esegetie kigaboniga ase mukutano monene banyara ko kwariganirwa egati y'abagavana babere umugavana we county ya Naroko Omoske Patrick Orentutu naboigo umugavana we county ya Kisii Omoske Paul Simbarati unenjere emo yokoenekia abuna omorembe ngoeneki wore egati yebisa kwebiga bibere ebya biriko musana goetira ase oboibi bwa betabokoeneki wa bwengombe ase amatuko angeye chikibere chaitire ngo ripoti ya Getembe TV korwa ase chinseme chiga chia kiango echire ase ensemo ya ose ime county ya Naroko njeni gongoro ko Haron Ototo yaingire Tukoska bosio mwanchumo rigereria ni gobono ekiombe getariye serikali Kenya reko bakegwesokia ritukoria rero na gosanga na abana bali bamenyete no bali mabugo taikirana ko bongo ase skuru ya Kisii Special aso mwarimu manebo skuru yo Madam Gladys Nyakunde sokire na kubakira mbiyamano na bigo kuro kuboria gochia sababu atani bande kugandira gwesokia bune njire moyo gochikokonya aba rikuwa bukwegenderia sama somabo ase njire ngyo muri kito dipo na sanya no roboti rwa senjire wikira Abasamaria bari no moyo muyandi gobaro kyubanchani guchase skuru ya Kisii Special asibabu atukobo konyi anna guchasa bana abo bayibwire nobo ngo botaikiraneti tokubakera ngampia mono ase Kisii Special School bugutwanchira gutara ase skuru yabo asugo chakorra abana bali mentally challenged especially asa abana abake ero twachaga igatobaletera uniform twabaletera chisweta ebikoroto ande naboigo twabaletera nechi socks nonye twaletera abana bebinte bibionse in fact ntunyareti kuba okugani kwabo wonse kuri baganeri abatanani be skuru yo nigo bagokera omurubiri yo nabigo kubulia mate kurenda obochano obubwetani ne skuru Deta Gladys Nyakundi omo deputy Kisii Special School twagokire konyora bagen district kuri alero twakasambia se ogo tukonya abanafunzi be skuru yegachi uniform around our school bantu bamenye taroro babire bagotuto bochafu angena se gita ye school togosaba moto bwatesi banyale gukani batekuruto bochafu orora abana tobwatega iga ba kunalete bagochoro bochafu bali yira baletera marwaire asemebere yabo ensemo naywe ekyombe ya Tetracom nigo mono kendrete gosira abana tole kunyara ko batoko gendera gokonya abana baiga. This is the only school twanyare ko batogo support. Last year twalenge sana special school igonto bwate omoyo bwo gokonya abana barasinga nchubune Baiboli bono nigo baboli gwegosokia abana babukuru ase chinka ili banyare kwenyorera chisemi bande mbale bagachita abana sinyomba cyabo barabale mafu abana abandi bale blessing to the family sa blessing uti kurasi nyasai igoto banje nandi tubalete skuru abali muntu bwate batrinity asamangana special needs chinga kichinyinge abana bunabaiga nigo babeire bagotigwa magega babwata abana around 150 something almost 160 whereby abana twanyara gukaba is around 50 not even half. We are calling for well wishers. You can channel your help to Kisii Special School directly to bono nigo bagendrete kwenyorera obumanyi obubono burachiko bakonya barabugwetenenera asa matukankyo naba go basomitore chigasi cha maboko gorosi bale binte binge gorosi bale chimati bashona chitebo mati barosi amameka chi necklace ao igon soma tore obolemi agriculture okora toro botugi bwechi ngoko na bana aba obasomitore na kibara hanyare ko wetenenera osaba gochese serikali kolika umunyagitari ase skuru ywe abana aba mentally handicapped mbabwate chi condition ao cha marwaire baganeti umunyagitari okubaberera ange asoko baligereria karo barwalire oyo orengororo ni gali taite bono county teratoletera umunyagitari Uripoteria getaseni kia ukio getembe kuroiga Kisii Special elitera na inkoro kwa Dipon Asanya
Tukoska bosio mwancho morigereria abasubati nigo banyare ko babagwesokia na mono kurwa county ya Nyamira na gukwandra emechanda yibagwetera bunenjire mo yogo chigoikirania obokoreri bwabo ase emiroberio yabo ya kirari tuko gukwana ase omoyego yomo oenekiwa ase ekenyorogia kenyerere ekigotoka ase ward ya Magwagwe bunge North Mugirango ase county yo ya Nyamira nigo barura osemia gochia ase abaibori kwenekia bunanko baira bare abana hande mono abanyoroka chisukuru bachikonyora chisemi na barabwe gento batebire chisemi na chiagerero mwana munyaroka na baigo musubati gotanyora libaga buna abande ase emiroberio yabo tambe ase ne bana mugaye chigasi ase nsemo ya serikali utwarga ne robot oru no murikito Fatgad Gisemba buna enjira eyemo yokwegendereria ase abasubati nigo bagendereire kuburirwa kubika umukia kikima ase merimo eria bagokora erio baitange kurwasi kisegi chinyinge chegenga na babe ugusira okonene asikia matechabo na kiki tobwane tokoro mwako oyo tobe kyumo kimono tochacha maguta mono kero mongina lia sale ase special tacha maguta mpaka tuikero mwaili tonyore mnabanyina na barobu onye nasa konyore mapato na bwate onye nasa chisemi na alime onye nasa political positions abanyina buna bono mwaso mirega timo gote no wa MCA ga igana ino monyore space egere mo kugenda assembly mwateba buna bangina baito mbabwenerete na bana baita abisike mbagendete chigotoro chichi abachiakero mutai buno mungina nyore gendo nayokore okoreta abangina anene kurwase kiombe Kenyamira North Women Sacco abwanene bachire amo asogosimeka chinyini agochionia aso kwenyorera esabuni ya kirari tuko nigo omo director we kiombe keiga Enid Charana atebire oboremi oboiga nigo bwagendereire koba esirenene aso musubati kwegendereria ase obogima obo naboigo gokiania chiseye cho chegenga twabere tokufundisha abanyina yo kusimeka chingeni kiro mungina nagwatege teacher batebi teacher bya bari gocha basimeka senjere erengia bonto twabere tokobera mafundisho nende twa create chiro ese bakoni chingeni chichabo bona babere bakonyora at least besa baranyare koira nyomba chikonye ko akana to school fees koragere chi family tonyore chi family chinyinge chigokina ese meradi etogokora eya beire ke ko reduce amangana gender based violence ese chisegi because poverty ne rege tekenene kiabere koreta chisegi ese nyomba bona itwese amangana yo ku empower bangina economically yabere ke reduce chisegi chionene twabere tokora chinyomba chile chikunyagokina ese merebere togokora aiga mbaboria abaibori abo abana babo abanyaruka bakorire chisukuru kubaira chisukuru chibubundi erio kwenyorera obumanyi toko imiza bagusiba itomonsipi abana baita baiseke bo abagaga batobwate se toira abana baiseke school abagaga batobwate se bo anja bangina babo mbakonya kubaita mbako bawo woba egere mbako nyara kugenderera eno ene kerata getu no embesa bwata to kolere gento nyomba kwanyora bonte kunyakore saurio bwetu mugaka kubwatikana na maorokererio babeire bakubwatuka gucyase abanyina abo nigo ekiombe keiga boigo bachengira ebitambokero ebyo baakire hegati yabo barabwo kubwatiranirwa asemese yamo yokunacha amangana yengencho anene ase eamate Twarare n'abana babiri empowered abandi babiri empowered ba make nice decisions ba make obugima bwabo bwa change bare bagatire chinyonga bare bagurira amarimo weterase empowerment so bamanyire chi rights cyabo bunabangina at least decision making batakire kumanya ninkeke ende nakibabone to make decisions as a compound ende nesegeto yanyare ko bagekubekwa gucyase omugusi wene kiabuna inkosomiare omwana omoiseke ingori boteregetembe kurwase kinyore kiga kya kenyerere ekyo kegotoka meye ward ya Magwagwa ebunge ya North Mugirango county ya Nyamira Fatgad Gisemba Tukoska bosio mwancho morigeria tutekerita se county ya Nyamira niga bamenyi kurwa se ensemo yo ward ya Magombo ase ebunge ya Kitutu Masabe county ya Nyamira banyare ko babagwesokia na koro kyo gotoko kwa benchira magendro agandrete kwa nekiwa se chinsemecho anemo na se bunge yo asaba esokri na gosangane getasene kiga kyagetembe na gotebanere buya chinga ke chigabarai banyare ko babago chamo na kobeka emeroberio yo gochya ko banekeria bamenyi benseme yo amagendro na gotumanyo muri Kitutu Polycarp Okara
umenya baiga kurwase wadi ya Magombo na boigo ne wadi ya Manga niyebunga iga yabo gitutu bamasabani go basokera na kwemurunganirya mucando w'Ekinguru cyo muri roho westima matuka makemaga yo muwaziri w'Ekinguru opio ndai gotarire county ya Nyamira na kwigura emerero assets nsemo muna kurumweso na matuka kirabere tobwati bosi tutogoshimika itokwandetinga toruge abo kwana monegeta sene kya gatembe nigo bahorokiriye njira bagendere ko bagwetere ngai nani nasekanyoro kya getare ekyo gyatigira magase enga kentambe ekyo chiwaya chistima cya bigetwa saya kurende mbanya kora transformer bakwerera buna bagendere ko bagwetere mucando asabe go chinsemo chinyinge estime yega egocha na kogenda seviro emechiwaya nabo chibekiroro chikareti pakaka metebe kiroro transformer teyo nana botubwata na botura bantange 300 chiparanjirororo muchando tubwate ne estima bakwanira guchakira omokonge guchisteni yanyona guchichise mocha miriri nigebwate ekobutoka sana na bekobutoka yanda na matukata to abamenyi mbarororo chinyagitari nchiro chisukuru nchiro n'abantu mbabwate biasara bono nabego chayanda na matukata to bone biasara byatenena asinsemo yende nigo bagendere ko bakwemurunganirya ukuboro kwa mache manonye bisima byari mitwa saje igasi bono babolya barayi mukiya matwigoro na kwene kinganko nyorera bare amachaje iga amache nari twabekere tomba to kunywa yakuru tombe primary na rato to muchando mancha indoranya ikira abantu baito banywe amache na tutegete nagendere iri kunya gocokigwo na tutegete ikimejima abantu banyu tukubulyo mu bwa amache tukuru miri sengereri atubwati cyumo cyandoyi tukubulyo geto atakonya amache ari tumba kwa metalensi Chinga kichiga emburegendere togotwa chinsemo igobe sokiri na kubolia barayi kwene kibuna ngoro isabari chibara chinsera elio kwene kibuna bosombi ngonyara bole bokobo yane chipale chiga witeka ime yebunge yega yabugitutu bwamasaba nabone para nire ekotirimba ko gitombe gushinja mache mange ganda kuchibo gwenda mali nero ne bwato muchando umwe musitu twajorete umwe wa minda titwana komora sama tukama tambe chipare cha chituro cyo mweshimiwa na gasi ni kungura twamwira pongezi lakini atobekera morom bona twari gusaba kugani gwaito worta nyambati na ngoko bari gwanja batakonya stima lakini ngoko no tole nere ano mugambito njira te turanye kumutiga taliera koleta magosa abaete gasi no bwa koleta ki amagoso na nyambati na tokolera oroje tuyo bugambira kinto na tokolera juna ora tokolki ora tokonye igingo ripoti rigetasene kya uwanjete kya gatembe kuriga imeye bunge ya bututu bamasabe county Nyamira inchego ngoro kwa Polycarp okara Biamano murikito Polycarp okara na robotura senchira yoboi kirano kurase chinseme chumwanchu murgeria agwo no tokwira umutimoko mokega senseme ntangani yemese kyonga chinsenye turanyoro bosemi wagete mbase studio ya kabere enyora libaga lyo kwira umutimoko mokega inkora na senseme ya kabere tugandrego sanga amange toskare Pagaka ninjo ninjo getembe ninjo dorome ninjo mangana mati ninjo pangina ninjo aye na bere kirumana nchoke kuna mankina tiko yali na bere kirumana nchoke kuna mankina tinko yali tatondani pono abantu bali kuchikumuina ali nyomba muina abo nyomba muino kuruwesa kukende kuru kwarangulu ngaya mangana na bera nchuto yali geri mangana abono akiaba ko chikogenda ndororo kwanyara nige ntege si akagentaga sininga bono wanembe banere yaje tukochaga iga ikali chingeni chiane ga ikali wanembe banere mokonda giligo ngembe banja tetega iga kalipchi na bere kerumana ancho kona mangira ti okora ngeli wakangana ga sinini ngabone kinakire ga iga wono roje go sumu ngino sumu wako yo nga yale ikabanga ngabono ma to mwako yo ga chetu chimata bwa tangirinje tumati sa tangerati wono na kigina kora ngeli yo kogamba inkibono kire ga buga aye inkyoroje kire gabo na bere kerumana nchoke kona mangina tinko jali kangana kande kede nkeya bukwarangereliwa bosatu okoje kugambiki na gitayo ngese senjaje tega etansa iga mwino iga wantu metu sene ayiri tege chuchu ko sengaki na bere kerumana nchoke kona mangina tinko okorangeliwa kangana gasini ni gataisa ini na kiki bano mugusiata atebeta na bere kerumana nchoke kona mankinda tinko nyalia
Bagaka ninjo, ninjo retembe, ninjo dorome, mangana mazi, bangina ninjo. Getembe Television ekionga kiamamogusi. Eduka yobomo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka echolide ili kubatuka chirangi cha Crown Paints eyure company nambe yemo eyo korose chirangi meyense yiga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira sokoro isya ebintu biriya bikomanya seyeka ngo kwanira chirangi echo boyiko chire chechi brand ao echo chire chingi ya kerage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao punabono mbabwata chirangi cyo gwakwa imeye nyumba iziko ye nyumba chire chikomentera nigwa amavuta yani oil na bwigo chiriya chia mache inyuranga chirangi chiga nigo chire korwase chire cheri guririke iriya gatigati wekariguri lyabantabati bwigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo bwochoganya chirangi wekabunuraganye bwochoganire erangiriga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na bwokwege namuna ekale aho watagete nigo kwayanyora bwekirano tutarire rero elibwe nyorere abamanyi nabwigo enekenga enyumba yao use hasomanyete use chire chebiasara njibwa tokorekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego tokase enyumba ya Uhuru Complex imeyumucho yigo musongo eywerangene duka ya Safaricom mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyure angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera seti namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Kila nafsi na ita Tuichendele kuralia ogokwa ku mwalimu Anton Nyatuka Kirande ogokwa kwaraliwe ku mwalimu retired Anthony Nyatuka Kirande igo ali umugaka unyagusira Teresia bwali ise mungina Stella, Alice, Monica, Sofia, Daniel, Mary, Rubina na kwamboka n'umwana gwabalinya gusira Kirandi Nyamima na Sabina Kemto n'uyu mwabo Baskaria abalinya gusira Nyamima Ugoro na Umusa bamwabo Tongi abalinya gusira Ondieki Kerongo Ongeri Christopher Alois Nyabicha na Bande Mokoyoye Florence abalinya gusira Nyabira Unyego Joyce na Jomo Isabiara Matagaro, Keva, Ezekiel, Kenneth, Vincent, Mura, Oseko, Elvis na Chris. Abangina rume nyagusira Ondieki, Onchuru, Nchama na Bande. Nkolera ya nyagusira Mayaka, Mururi, Ukemwa, Mangere, Onchiri, Daud, Nyachae, Moseti na Obwaya. Isamoke, Peterson, Kirandi, Obaiwa, Jared, Laurent, George, Monchere, Fred, Nyandago na Daniel. Ingina rume Kenneth, John, Josephat, Firis na Bande. Nsokorea Diana, Mayaka, Kwamboka, Whistle, Liki, Boyani, Ayora, Robbie, Sheila, Davis, Vivian, Blessings, Evelyn, Isaac, Doron, Grovia, Chanel, Sean, Teddy na Austin. Nsemo ya nyagusira Muruli na Musa. Obuchango monene nobe Jumatatu kiraliki 10 mutinyo ogatatu omwaka oyo bwekirwe na 2025 nasaberwe na kweni wa Ijumaa kiraliki 14 omutinyo ogatatu omwaka oyo ase enkayaye ya Geteni Kibirichi sublocation Gachuba location Masaba North Ime County ya Nyamira. Kuno kwa tuaralirie ku mwalimu retired Anthony Nyatuka Kirandi kurwa ase studio cha Getembe Television Getembe Radio twatumire engora na magombo uchesabairi nabamate Nyasaye abalemie mahini na Bwana watafufuliwa
Getembe Television ekionga kia Mwamogusi. Karibu sana mwancho murigeria na ndembo yamana soko gendra gusanga na intwe tukoska bosio bona maiga yo muraibwense ya Kenya muskule Ruto oyibo igoro muraiwe kama kia UDA abigo mheshimiwa Raila Odinga oyibo igoro muraiwe kama kia ODM kobeko koigwana ese yo koigwana unenjira moyo gocha kwanekia obora iborobuya na wekenekia obokorera iborobuya bwa serikali gocha saba na inchi ni gabana inchi kurase chinsemo obagenda tugwesokia na kurwa ebirengererio byabo muri kito Gabriel Nyakundi na nyara ko bakagosanga negati yabamenyi kurwaso muchokeroka mbasorero abaro birengere byabo kubwatekana no koigwana kokwa barayabo bagesiasa babirase bono batebire chinga kechiga nigo mwananchi aganete amagendro nabo igo bakorera iborobya buneganire abamenyi kurwase semo ya keroka nigo barule birengerero ao yumurai wekiama kia ODM umusikira Raila Odinga cyo kubwatirana ne serikali ya Kenya Kwanza kulingana na maoni ane mugaka papa ndo chemna agosete sana kubwatana na Ruto sibinomo cheso bago tokoza Raila gane nkotiga opposition egere atotete ko opposition yakora bono kubwatana na papa na Ruto gento ke yato konyire buna ntwa bananchi bono that means nyenchira twarode aba viongozi vitu bitate kubwatana na binya gotonyanyansa ntutwe katunya ko nyanyansa gento ke yonkagerete ko chikondre nona mangana ya broad based bago toereza broad based teyo yakore binte byonse Raila gokora ebine bintago akonya kuligwadia abantu baye banya kuragira boka bono buna into abantu bo muchokeroka ntoigweto base musikiraira oswase serikali ero ule kotete mwananchi lakini bono osaire mu serikali murocha bakenya asenale togo chibo kora bono nduati umuntu uratete mwananchi Raila twabere toko banere asama tukamange lakini mwana yekirete no soire mu serikali egenda nango te bora Raila mwako Raila nanje te nyomo sana onyomiru bono buna turoji na boninga nyome ya nere yo mwerio mwago munyome te Ruto uyu gamuru jari sogoi amwatero bole mo bamenyoro baende bozika babero igo bagikere chingwana anene mono echi akwana sarugongora gusi igoro yegesaku kyomogusi uwanja wa gusi inendo kiabetekia yakora choose na renge gaiga agatoramero mwana itomatiangi na kiara tena matiangi ta konyara matiangi na bagusi ntobwati kura turamo aranya turanyare kumwakira gwikatobwata nene abantu bandi kiago kandira matiangi viongozi korweta eba mwendosi bali na bagusi barenge ana magosa gotokora na ndege ndo kigoro nche na kiongete mukono nyore Simba nero amwire kubwatia mangana ayibata gotokora na Raila eke mambi nka eke mambi sambiri twakora na barabu babere parking muna ntumo kusi ntoigwete bobe Raila twabere to como support chinga kichonsi lakini yakarago kera gototebi ngantura isana erenga kiyo yonsi bitwabere to como support konya nama tena ntoise ini tora mae chikura okay erende kabwata banta bangi bwatari koirekero njero naye ntutaidi twamwangire twamugunduire twamanyire ne biashara bwatari ne mangana ye rogwe yogokonya abantu baye ndomotagetiga papa ndomotageti gusi ntubona tubate kiongozi yetu yeko kuna Matiang'i etole nyuma ya Matiang'i paka Kipenga ngo ripoteri geteseni wanchite kene gikomi kegetembe kurwa sebunge nyari bari Masawe county ya Kisii ninche Nyakundi Gabriela mwancho murigeria tugusuka bosio nigo bona bamenyi kurwa se wodi ya Gesima ebunge ya Gitutu Masaba se county Nyamira mambia rero babokano muichano maiga yokonyora ebose chiwaya echo chiomoro bweste mase chinseme echo chibutoire nabantu batamanyire bose bataramanyikana wikira boniga egendo kirire nseme yogotigara somo sunte asibona banyar ko bakuru kuboria konekia buna ekyombe kirigetendete umoroiga bwechinguru chestima ya Kenya Power and Lighting Company kobeke meroberio yogochia konekia buna nkobaira ni baro obora bwase chinseme echo na bari banagetie egakorekiga kurigigwana kwimokeriwe getamba keregetindi kerichiko Onde no moichano monene nchego na Raila asobo tukembura gego tutimanyeti kende nonya nari gocha kurigisira nyomba tinamanyete bono ni gonkorete rwe reporting esitima gebutoire
esitima eye igo yaretwa ritang'ani ase eng'encho ya obokong'u torwarete emebere tosera amariogo bono yabutoirwe igo togokwa gaki eserikali tororera amabera motokonye bono naende abanto aba tobekera twarorire obuyang'a esima nengiya bairende naende abaibi bakorwa naende yabutoirwe twachakire korera bono ngoteba iga gaki oyo obutorete achia eripoti arire eripoti as police ekiagera inchera twakoroche ntokomanyete aye twakonyorire bona turi n'omoichano bona tokuboria serikali kumoranje tubwatisie na abekenyoro twensi eriegere tonyora abambarai bagokorwa bwari boboiga chire koboka bona mabi twanyorire estima yarenge ya omosamari omuya tobekera igacha mpaka ekanisa ime naende yanyare koba gekorusi mpaka chigwachi arenge ase ekanisa barora chionsi baira iga no obokong'u sana ekero okoibera mpaka enyomba ya nyasaye nonya aba bairete iga na amagosa amanene buna inche omorisi nakumire buna mbinto ki batokorerete ekenene iga gaki ring'ana ria nyasaye riagocha koranderia gukonyera atokonyora omorero bono moroche betiri nchiyo kende enkiyo togotumia bono tumetika abanto aba naba Kenya Power bachete bakarusia gose nikitena mania iki Kenya Power ete igo twari gosaba Kenya Power tigange ikega igerigeri tumenga emorero oyo mbantu kiaba bachete bakabutora naende chigwaichibutori gochiemechime nchibase gosamba emechie nchita abana tokogikeriga monto onde bwensi okare gokora ebitende ebi rituko riaye ndike inche nabo ntaete goteba ng'a igo tware gokwanera bawa ase engaki eye iga ase eng'encho chigwaya echi bono chire wasi baminyoke gocha iga onye ndiri yare konyarekana baiche baconnect chigwaya echi nchibasa gotoitera abana baito abanto baminto bananchi bonsi nyasaye oretire embura twabeire amatuko amange totarabana embura nyasaye oretire ogosesenia kwa embura na kubwa mono nari gosaba abanto baminto ng'a embura eye niga ebwate amang'ana amange igo goika tobe ang'e sana ase okoba alert kende gionsi gekoreka ase embura eye egere tokonya na ebirengerio. Mwanchomo rigaria togosuka bosio ase oroboti rwa bene ejumatatu ya rero burikito Daniel Ontiri niganyara kobaka gosangana Dennis Osoro korwa ase ekenyoro kere kiageterere kegotoka imiake umbu ebunge nyaribari chacha se county ya Kisii oyo nyarete kobaka gukura egesibo kia kimiaka 10 kobwatakana keringa niganyara kobaka kumuita omurugyoye goika gosira obugima bwaye niganyara kobaka gwesokia na koerera esabari yaye naboigo emirbo yaye negetyo kirare kone kigesibo ikyo kiaye na sebono hanyara kobaka kubwatoka obosemia gochiase ane mono abasaye nabananchi kurwa sorongorega kobeka emiroberio herache kobakonya bune nchire moyo gokeania ebikore biga roboti rwa senchire wikirana Jumatatu ya rero chitariki 10 ch'omutenyo gatatu ase oroboti rwa bene n'omugano o Dennis Osoro mosae w'emiaka yegatwa oyo getaseni kiagatembe kiamorekera ase kiunga weekend gakwariganigwa bene ase kanisa aga yogokora egesibo ase chera mugasorero niko twakoreta roito goika ase kenyoro kiageterere ekiegotoka kiumbu ase bunge ya Nyaribari chache imeye kaunti ya Kisii ase nkaya ye egetuno igoro eriokomanya igoro y'omugano ye Dennis Osoro nigo agetomorugyo ye na kumuita chitariki kianda cy'omutenyo gatano na gatatu umwaka w'ekiri 2015 no yomo asirio mana riegenka ekyo kerete gosibwa ase chera magiga yogoikigwa ase kigambero na gukumerwa rituke limo yanyarekanite kerna na twaetana no murugyo na sama goso anyumba kerna mwaka nganyoranga asirio obugima bwaye na be serikali bune bwata maoka matambe yanyarekante kambwata ngaenda bosibwe kigambero somucho itobosongo kerana na bwatwa ngagenda kotini kaneka bosibwe kigambero ya bosongo ase ng'encho na mwobete nyasaye tinje tigo gokora kina kerana somerdo mastaka ne ngaitabirana ngatebanga magosa ini yakorete serikali kaire gitambo kero yangirete gansibe miaka 30 ase echera lakini tinje tigotiga komokorera nyasaye mirimo yaye kana igeteime
nganyore kanisa yegi Adventista nero nase nginje na maite Nyasaye kabisa. Ekareka 2024 mutinyo komina kabere jitaikia 23 mone na kambwera ngarangeri guchie koti kana ngeri guchie koti na ikaso bosiweke gambero kelia bakarigereria momocho bakarigereria na ne statement yane bakanyoranga nimbwenete ngokeri we miaka igonga tibacheti gontiga abo bankeretie miaka bakange miaka 10 kera bachikorigereria miaka 10 bakanyora na akorire gesibo litukelio batemete gontebi ngantigara asechererie gere nkobune kanisa se nchire bwenerete lakini asinge na ringe na maiga yo ikandrone no mwiburi ono yotigariteka yori mama mogotu one go bwate miaka 53 yani 87 years linde ilio ngate yo monguru ngakoranje okoro wanja kwao linde muikere morora singe njobu yabuao ubugima hasechera otebuna nigo warengo bokongwa sare na muno hasenchara no kuriegwa nechinda nechinsuri egento kirete nonye na fiaye go sareka na gusiria manyinga ekerore mari utamusemerete Nyasaye na botacheka na ekerora abe mari utamusemerete Nyasaye na be kunyarekana egesibo kia utogekia ndonsi egekora ritangani ndagerero igutumika na mache na chinye ninchire chiguru kwegesale gesale kengeri kwabuna to kwagaiga ali gekora bigwa kia rabira ni gobonyansi omente ibi bimomo gibyonsi ya ruo ya kenyuno ndwensi okenyere ngombe chinsi yaga tikeri kuye kukei ekora gese kuya igokera base koerera liko amacha ali gakobe kwatogota kia rutume amagutabere gwe kanda aria aretwa tonyeri gubisinini rindenga timu tware chinguru wonekera magutari abekiru bona igogwete patikera kugwere literi muri so asesani ya otebinya sembi ya mono na literi ga konyore lili kongura netaringeriete ni litori kongo gokumia ebinto mbira to gutumia bikuru kumururu epengere ebakuri ebinto binana boko iberu nakoranyo nga koibirwe nabasibande izukena bokorara nchara bono aya gugwa chiroro mogeni nabo koigwo burangeti go store ego igongara boko menya bugimo boroboko buna nonye wenyoreta sechera bado nari no gosemeria buno bwemo bwae mbochikobo buya egentarengania negetuge ekikerange na mache Ayubu 14 oso meisa no ibere ekare gototebia nga umute korana chwe nande oigwa rufu ya mache ogosemeri nkoronga nabo gosaboka nakura asaboke ebisabo bia ina bobo bikogenderera kubeka matunda igonga tali mangana ogosemeri mbwate ngoringa kinde na abana bane na mamo minto ogosemeri nkoronga monene kera ni buruti bwa yatonyo tori nyomba mwaye litukelimo ngatutunga twenyorere oburuti bwa iguru asenkwa nae osoro nigo agweitia asegekorekyo egento kireta sare nene kwirira abana banyegusira gutigara bachandegete aseboigo hatutaria asembera yumurugyo asaenetigwe emyaka 10 yaitire okonengetwa kwangwa na gochaywa negatiaria ya mateae ya sanga yaitire tishinga kyomoso igaringa sechera obo maene nabo twaitire chi challenge na abana baiga baminto babete iga obunanga atarenge gaiga sasa ingine ndwara konyora no mogeni gocha se family egekogera none kero to gotara gosini chipara kero monda gotorora agoteba ngabu na baiti kwanza ndubwene tikubarra nonye ne ase chinyomba chieito no mate muna na moro chenyete yuburuiro wo igete gonso igona moro chenkanura hande nkakonga nane ndwalete iga ninkongete hake kimuruche iga chingaki harenga segesibe kyoboigo nigarweto bugimo bwaye gochia Nyasaye akegera oborandia no bwagachi gose masndre asaboria gosirwa kugolerwa nonyine bintu byemeremo elio kubetumeka aso kwegendereria lakini goikabono iga bado abombwate likonguri linene ekogera bombwate mamu mintono mogotu na oyo niteti gokonyo na incho monyene niteti gokonyo ekora ninde na abana bakoende skuru
batabwati baganitigo konyu mono mbabwati no ni nyomba sibakorara bono nabeko mbere gasi ngo nguno muiburi ekara mbwata abana batabwati asibakorara batabwati kibakori banite tigo konyu ngaenda ngasoa nkegera ninyegerete masonali nimbwate grade bone gebintu gendo ndabwati nebintu byo gochaka okore emirimo lakini rende nyuma ntaraja gokora emirimo nakingokora inyore none ndagera nkoria mbe chinguru rende macho okore emirimo enyumba yano sikugerigereri mabati yangu naye tigete mete simikire gaige menga mabati yana abochokire nyumba egotume kende ngeyo nkorarera in fact nyatalie ekanisa etriso ya Kisumu ya ndete madure sigoro timbwati asenkorara nkora achiba igoro oborangeti bona konyetu omara bungutumia oroboti orega ni gorolengete kurwesegeto ochia saba ke gwetanga na mangana yobosalia bwanari egento ke baisa koirera ogoturwanigwa kwa magimabo na gwetanga kurwa sobosalia au egento ke baisa kobairera kwenyora soko boko gwe serikali okorogo tambe olio bwate kemwa kende goja asende twaberane lindelio tuwata noko boko tosukani busio ense yabona igageta itabantu bamaite nyasaye mubaho basemi ekorekera abana bali babwatiru bairuru meyechera ne fact yabange bako chiba basalia magimabo asenge njo yenchara kwanyora umuntu onchoiru obera umusubati olengo mwana umuyo ryo konye ense itu ya Kenya mambia onchoiru obera umusubati igende twabeta togo somia abantu tukabato kwaigiria abantu nga saba nyasaye aho konye ekogera eketaikero ogoseme gustari kwa nyasaye beiga wiki gochari tuko nechenga kibune cyarero kirane ndacho kwarigeneria oroboti rundi rwabene ngurubotregeta seni kyagatembe kuriga sebonge ya Nyaribari chache imeye kaunti ya Kisii litrene nguruko Daniel Ontiri Pemano Daniel Ontiri asoroboti rwabe no mwancho muregeri asogokora nigo mu MC we wodi ebeno yugotoka sebunge ya Nyaribari chache kaunti ya Kisii Mheshimiwa Steve Arika Mbasorero anyara kobaga ko mwarigania homo waziri yotenelete obachano kurwa serikali ya kaunti ya Kisii unenjiremo yogochia kubwato ka chinyagitari echichikwa gachwa ase ewadi yo ochiase aba contractor abaya echichabeire chigo tenaso gotagendria emiroberio yaye abamenyi bechinsemejo nigo baesokire na korokwa okogokwa kwabo ainse oboraibo mu MC yo nyara kobaga ko ene kana kobeka emiroberio una chinyagitari echo echichikwa gachwa boikirano eriko bakonya barabo konyara obo bwene abwabo kila rituko Dero gotuandiro bachi project inye korwa ase award ya ibeno twachakira ga ririkendo twasoanya magwa twachire nyamanengo nechinde chiria omoshimiwa abatebetie igorende ase baria bairuchi project echi ngo basaba muchikole bwangu karo murachikole bwangu na inuma egwe engeria yeno mnakorengane bekira se budget egekogera omoshimiwa Simbarati na Honorable Steve Arika mbatageti pending bills in Kisii County muno gukora muno gwakanu kibese cyao unabona se nyagitari erikendo abangina konya bacandikita se bakoyiborera nyagitari iyo maternity wing korosiwere ere nyamagwa dispensary nero ngo chakere ebe omusingi wegoroba egera singenchote bwatie kolemo aiganya maningo nyagitari nerete tutete kwagacha nyagitari nerete gento konya batabwati negetanda kiria abangina bakwiborera nebintu binde chimashini chine cyo gupima mbiyamono kyaro mugabano ire gwetere serikali yaito ire contractor cherente bintu bimiseti ase nyagitari chigwadi cheito na chiricha pasacha buneta bwati nkobanga turemiroberi torenga twagachire egere abantu baito banyoro bubwenia ase enchirere yobwango no uraisi gotore no mogoko nande gotogota banga keremo kwa na momwakere yo minto Simba Honorable Arati ngambiyamo na singencho yama yago tokorera nande buna riteire uji sabantu baye na bakorere mangana mayona services chia health chia beirange bona abantu baito go ba beire no mogoko na inde bamanyire bona ngakera barachege gamanya services chire ange inde banya kwa bao konyeka
Mwancho murigeria omwerio wemese kionga chinsa inye asobot kobega kugwakira mbiyamo na sogo sangana intwe twabere tukwimanya manga yo agendrire asiri tukeriga kurwase chinsemo na ndiri tukori ankyo tonyara koba togokora emirimo bune yigango gwakira mbiyamo na bayigo mbiyamo gochiasa bali kibaito bonsi bamangana bainekia buna koira bali chinga kichabo ko yasangeria onsi erindo chiko yanyora asenchirengia chenkoro kwa Clinton Ndigi Wilson Makori na ronkonya kurwa sensemo yomonubwe manyerio na bayigo mo director ne Kevin Ongerio ne kiriamero gine chibicha gochara senchirengia tokokoganrio botkovia bayigo gendra gotwaro boligerio byo wemiroberi gendra tasembeo ya Getembe TV. Superstores Nero eduka asorgo ngurigarua South Nyanza yanchere amone company ya mabati Rolling Mills eyuko yabwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achagwirigirie amabati anda usialia utagete showroom yeito nigo enkale eyuerengia na boigo ekogokie riso yao chingaki ogoswasa yigakurigiria amabati aiga ntobwate team Tembo abo bagokora imirimo ase showroom yiga babwate chingoro chingia chugo kwarigania na boigo cho teberie kende gensi uraganie bagoteberie company ya mabati Rolling Mills iko babwate amabati chingenjo au ayuare ye chikala au na boigo ayuiga bwate chi profile net gauges au bunabono babwate normal corrugated na boigo box corrugated asbigo babwate Dumarang ayuare aye chigage emeronge tato asama mabati alia ye chigage emeronge bere na isaro na isato babwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile gross na boigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago chana Roman Jinko na boigo web design babwate ligani kabwate chikala bunabone lia Chaco Gray Brick Red Tile Red Maroon Sky Blue na boigo na green obutambe bwe mabwate liga niko bokolengana amo nukuganya gwe customer mbabwate bintu bindi boigo ebyo ochikunyara kabo gutumika chinga gicho gwakeranya mabati liga ase nyumba yao tutari lero ase Uhuru MRM showroom onyare kabo gukwerera amabati yu akomenya segeka ayo guchani warrant na boigo ayo orakoberwe kasure asubwango edukenyega ya Uhuru Superstores yego toka se nyumba ya Uhuru Complex imeyumu chuligo busongo iyo erangene duka ya Safaricom boigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers iyo ere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera sechi namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. In the dance of shadows and light lies the heart of Kenya's resilience. Amidst the challenges of the night, where innovation meets necessity